Mejuah-juah man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. I bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata, i bas kejuah-juahen, i bas gegeh si ibereken Dibata man banta, banci denga kita mpesikap dirita termasuk mereken waktu man Tuhan, i bas menyongsong PA Saitun minggu enda. Man bandu kam kerina orang tua kami, berita mejuah-juah i bas kami nari tentu kam pe kerina mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan. Salam semangat, salam tangguh i bas gelar Dibata, tetap denga menjadi sumber kekuatan si banci denga sipakeken i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda. Kam kerina orang tua kekelengen kami, apai pe kam la erndobah, i ja pe kam tading i bas paksa si genduari, uga pe kecibal kegeluhenndu, gegehta tetap bersumber dari Tuhan, enda tetap sipindo gegeh i bas pertotonta, termasuk i bas ngorati katana enda. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si mada kegeluhen kami, enda kami kerina anak-anakndu rikut ras orang-orang tua kami, Tuhan. Ersikap dingen ertedeh ate lako banci ngangkai ras ndalanken sura-surandu. Peatanken kami, pengasup kami, ajari kami, Tuhan. Ibenaken kami me mereken perenungen enda, i bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Kekelengen kami kam kerina orang tua kami. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Saitunta, erpalasken Kitab Pengerana pasal 11 ayat 9. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Kalak si nguda denga, meriahlah atendu. Meriahlah atendu tupung kam nguda denga. Lakokenlah kai si atendu ilakokenndu, dingen ikutkenlah sura-sura pusuhndu. Tapi inget maka Dibata kap si ngadili kerina kai si ibahanndu. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, janah tema si ibereken man banta orang tua kami kerinana, e me kap luah man kempu. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan Yesus, tetap nemani kita kerina. Adi ngerana kita kerna kempu, kuakap kam kerina orang tua kami enggo me nanamindu uga riahna arih adi lit kempu i bas keluarganta. Tapi bukan berarti man bandu kam orang tua kami si langa ibereken Dibata kempu man bandu, kerina kegeluhenta labo enda kita menentukensa kita ermeriah ukur, bahagia. Tapi memaknai kehidupan si kin enda la bagi doni enda pe, iajari kita lako banci tetap ermeriah ukur ras ngasup dalani kerina kegeluhen. E maka kai nina Paulus Pilipi 4 ayat 4, enda sada penegasan bahwa ermeriah ukur e dalam suka dan duka dia mengenal Tuhan dan menghadirkan Tuhan i bas kegeluhenna. Jadi kai pe si inanamina, Dibata tetap ras ia, enda mbabai keriahen man bana. Jadi, ate kami pe ngatakensa man bandu kam orang tua kami, bukan berarti adi si la lit kempuna la ukurna meriah, meriah ukurta kerina. Lit temanta, lit kempuna, kemputa ka nge. Jadi kerina anak-anak Dibata si iberekenna man banta sumber keriahen kal man banta. E maka i bas kita memasuki PA Saitun enda pe, ibabai kita arah Kitab Pengerana pasal 11 ayat 9. Kai si iangkatken i bas Kitab Pengerana enda, e me kap mengarah ku bas perbahanen kegeluhen kalak si pentar. Kalak si pentar enda e me kap kalak si bijaksana i bas ndalani kerina kegeluhen. Maka banci kita seh ku bas tahap pentar, bijaksana, berarti kita harus memulai dari tahap demi tahap kegeluhen si ibentasi kita sebagai proses kegeluhen si erbanca kepentaren i bas kegeluhen enda banci sialoken ras sidalanken i bas kegeluhenta. E maka kai si iangkatken erpalasken kata enda, enda merupakan ajar man kalak si nguda. Engkai makana perlu ajar man kalak si nguda? Tentu erkite-kiteken anak si nguda e langa bentasina uga kegeluhen bagi si ibentasi kita sebagai orang tuana. Tapi kita sebagai orang tua enggo sibentasi masa muda. Jadi alu bage kekelengen kami, enggo sieteh kai si man pekenan tentang kehidupan orang-orang muda, erkiteken kita enggo sibentasi. Jadi i bas si enda, kita sebagai orang tua ku anak seh ku kemputa, kita pe harus ka jadi kalak pentar, kalak si bijaksana kegeluhenna. Uga maka banci enda ilakoken? Tentu adi sinenggen duari. Anak-anak muda sangat berbeda sikap ras kegeluhenna rikutken generasinta nai, termasuk kam orang tua kami. Jadi i bas si e maka ning kami, kita pe perlu erlajar membenahi diri i bas mereken pedah e, gelahna sinen kapasitas anak-anak si nguda genduari. Sebab anak-anak si genduari ndekahsa pe megiken pedah-pedah la ia ngasup. E makana tadingkenna kita megelut ka kita. Jadi uga carana? Sebab pedah-pedah e lalap kal nge ibereken. Bukan berarti la bagi ukurta bage pediat ninta, berarti la ateta keleng anak kempunta. Tapi uga cara dengan sistem dan metode apa yang kita berikan, sitandailah ise si man pedahen e. Jadi i jenda ikataken ajar si ibereken man anak si nguda ndai, sada metode i bas kitab Pengerana enda, si idah e mekap sada pengajuk si ibereken kitab Pengerana enda, gelah kita si mereken pedah-pedah e ula sia-sia. Ula ka kita enda menyerah. Tapi kita melihat bagaimana Pengerana enda ngatakensa bahwa ketika nguda, nikmati masa muda. Uga kin kalak nguda, lit keriahen bas ia. Sebab keriahen e kai? Langa lit man tangkelenna anakna, langa man ukurenna persekolahen anak-anakna. Tapi masa muda itu adalah masa yang penuh sukacita. Uga ia menikmati masa muda rikutken jamanna e, ternikmatisa rikutken uga kehidupan orang-orang muda. Tapi amin bage gia, lit jenda tapi nina. Tapi inget maka Dibata kap si ngadili kerina si ibahanndu. Artinya, ketika kita memberikan kebebasan kepada anak-anak kita, bukan berarti kai atena lakokenna gelah meriah ukurna lakokenna, la bage. Bisa dia mengikuti tren zaman ermeriah ukur, tapi lit nge batas-batasna, lit nge sekat-sekatna, lit nge tolak ukurna ermeriah e. Apalagi pendidiken si ibereken kita rikutken pedah-pedah man anak si nguda e, kerina nge tujunna guna si mehuli. Amin pe guna si mehuli siakap, tapi anak-anak si genduari mungkin bagi dia itu nggak bermakna, la akapna penting, bahkan la akapna mehuli man bana. Sebab terlalu mengekang kerina perbahanen kegeluhenna. I bas si e me kata ajar berikutna, tapi inget maka Dibata kap ngadili kerina kai si bahanndu. Berarti ketika kita menuntun, menggiring, mengingatkan mereka untuk melakukan satu hal yang membahagiakan hidup mereka, adi la ikutkenna ras la dalankenna si mehuli e, enda urusenna ras Dibata. Kerina butuh pertanggungjawaben perbahanen si la ngena ate Dibata, adi dalanken, enda akan tetap menuntut pertanggungjawaban kita dengan Tuhan. Jadi kerina e perlu sipeseh man anak-anakta, gelah ia nggeluh i bas doni enda, kerina e ieteh Dibata kai si ilakokenna. Kerina e la terlepas i bas pantauan Tuhan si tetap ngarak-ngarak kegeluhen anakta. Gelahna anak-anak si nguda e pe tehna batas-batas si penting guna ilakokenna i bas kegeluhenna. E maka erpalasken kata enda, orang tua kami, adi sinen kerna kemajun anak si genduari, perlu tetap ipersingeti man kerinana, harus ipertanggungjawabkan apa yang dia lakukan kepada Tuhan, bagi kata kami si arah lebe ndai. Jadi enda menyemangati kita sebagai orang tua ku anak-anakta seh ku kemputa, bahwa tanggung jawabta pe mpersingeti ia lit ka. Tanggung jawabna guna bertanggung jawab i bas kai si ilakokenna e pe man Dibata lit ka. Jadi enda menyemangati kita kerina guna silaksanaken. Bage ka pe i bas kita ngikuti PA Saitun enda. Saitun tetap bertanggung jawab nandangi perkembangan anak KAKR. I bas tahun enda tentu lit ka nge enda bulan April HUT KAKR GBKP. Labo banci Saitun ngatakensa, "Iah, aku la lit jah kempuku. Kenalah si lit je kempu kena." Anak KAKR e, anakta ka, kemputa ka ras-ras. Ia me enda aset gereja enda si perlu sibimbing ras si ituntun, siajari, sipersingeti, siergaken ia, gelah keleng atena GBKP enda, termasuk ras kita kerinana, lit kekelengenna erkiteken payo penandaina Dibata arah pemabata i bas kegeluhenna. Jadi, erpalasken kata enda, aksi kai nge si ilakoken Saitun guna ngergaken anak-anak KAKR-ta? Mari kita melihat sebagai aksi i bas kita ngikuti PA enda, nina i jenda sada, erbahan aksi i bas ulang tahun KKR, misalna mereken roti. HUT KKR GBKP kari, bahanlah aksindu sebagai orang tua, nini tudung, nini bulang, ingetna kepeken kempu-kempuna, meriah ukur kempu-kempu e i bas kai si ingetndu arah perbahanen aksi kecil si banci icidahken i tengah-tengah gerejanta. Persada arihndu kam kerina orang tua kami, lakokenlah enda sebagai bentuk i bas gereja enda lit kategorial Saitun. Saitun e tetap enda erdiate ras pe banci iberekenna kekelengenna dalam bentuk kengasupen si banci ilakokenna man anak-anak KKR-ta. Nomor dua, tuliskanlah pesan man anak KKR i bas ulang tahunna sekalenda, dung iberekenndu man guru KKR gelah ibacakenna i bas kebaktin KKR, enda me jadi luah i bas Saitun. Adi banci tulisken i bas sada kertas si mejile gelah banci ipajangkenna i bas gedung KKR. Luah e seri nge ras pedah si mehuli si ibereken kita. Luah man anak kemputa bukan berarti harus sen, harus barang, tapi harapan yang indah yang mereka terima dalam sebuah aksi si iberekenndu man kam orang tua kami. Erbanca anak KKR-ta enda mengerti i tengah-tengah kegeluhenna lit kal kepeken orang-orang yang banyak memperhatikan dia. Bagem kata enda ipeseh kami menyambut HUT KKR GBKP i tengah-tengah gerejanta si Rulo enda. Mari radu ras kita mensukseskan, ikut muat bagin gelah terpuji gelar Dibata i bas kerina kai si ilakoken kita. Ertoto kita. Bapa si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami, Tuhan. Perkuah atendu si mbelin jadi ulu gegeh man kami. Ajar kerina orang tua kami gelah megegeh ndalani kegeluhen enda. I bas keleng atendu, ia ndatken kedamen ras kemalemen ate. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.